Hello guys, ni sawa? Murameze neza? Je ni top cane gose. Ndi Bernice Kariyo muri Toke Toke. Uko mubibona turi mw'ibarabara comme d'habitude. Uno musi rero turakuvugana kuri sujet itesa cane gose. Sujet yerekeye urukundo. Mugapana za nkundo zanyu z'abasheri n'abashushu. Oya, turakuvugana ku rukundo hagati y'umuvyeyi n'umwana. Restez avec moi, à tout de suite. Ni sawa? So, Nawe ni sawa? Ni sawa. Nitwa Bernice, wewe witwa? Nitwa Grace. Nawe? Bonfils. Nitwa Iris. Nawe? Megan. Ni jewe. Continue. Jewe nitwa Mashakarugo Venera. Nitwa Liz. Niyo nkuru Olivier. Olivier, nashaka ndakubaze. Hari na rimwe urigera ubwira mama wawe ko umukunda? Ndamaze kumubarira. Yego. Yego cyane. Hama nawe bon. Ndamaze kumubarira. Bon, bishikagaye gusa igenda bivuga. Yego cyane ndabimubwira. Mama ndagukunda. Yego ndabimubwira cyane. Bwa mbere hoho je nta bavyeyi ngifise. Ubwawe warigeze kubafise? Nabagitse. Ivyo uravye ico kibazo cawe uri kurambaza akamupfasi. Bija muri za ngorane dufise. Twebwe abavyeyi b'iki gihe kuko mu karanga k'abarundi kandi k'uburundi sinibaza yuko ico kibazo kibaho. Murafise abana? Yego ndabafise. Bangahe? Abana bane. Abo bana bohora babwira ko bakunda? Yego cyane. Ndababwira ko ndabakunda. Aho nja numva yuko mbajije ikibazo c'umunyamahanga kuko mu Burundi mu Barundi ico kibazo sinibaza ko kibaho kuko ubwa mbere wavyaye umwana uwo mukunda. Kamu ubutegerezwa kumurera. None nocamera nka mwarimu nkabaza ikibazo nzi. Mama wawe uramaze kumbwira ko umukunda. Ni wowe bikaradanya kuba vyashize. Dans 2 semaines, mais Inde entre les deux, papa canke mama? Hariho umuntu usanga mufitaniye amasentima menshi, urumva hariho uba uprefera gusumba uyundi. Ubu nyene shika ndabimubarira. Sha nawe mubwiye ryari ko yari yacoreye ndamubarira. Bon, papa ahetse ngira nka un mois, mama nawe mperuka kumubwira hirya y'ejo. Yari yagucoreye? Ico ndamubarira. Papa nawe nigeruka kwimubwira. Sha uno musi ndaza kwimubwira ko binyibukije. Kwende kwibukira. Bon, babizi ko ndabakunda. Normalement umuvyeyi arabizi ko rero guma ndamubwira ngo mama ndagukunda, mama ndagukunda, ndabivuga kuri statut yama bibona ngo mama je t'aime. Ubu ni bya bindi ndakubwiye by'ingorane z'ubu z'abana tuvyara bo mu gisagara murabira kuri za televiziyo za WhatsApp. Nta kubwirana ko dukundana. Oya nukuri ibyo ntibibaho. Uramaze kumuha akadomo wawe canke wawe? Papa non, gusa mama ndamaze kuyimuha. Wapi kwe? Mama wenyene. Je ndamaze kuyimuha. Papa ya gusa ndayimuha vraiment. Yego cyane. Narayimuhaye ngira mariage navyaye ndamuha cadeau. Twebwe mu ndero y'ikirundi urashobora kwereka umuntu ko umukunda utarinze gukoma induru, utarinze guhinda. Jesus is Lord. Nawe nakabibona ati papa arankunda. Kweki papa no? Kubera ko utarayimuha? Bon, umva amago iwe ari un peu compliqué ku distinguer. Kandi hari usanga zizimvye. Abana banyu bobo hari akagano ko bamaze kubaha bobo? Bakaganuke. Akariko kose. Cyari urabona harimo ijambo kuganuka no kuvuga iki uba watembereye ukagena imini ugarutse ngo duha akaganuke. None namwe mushaka akaganuke muri kumwe n'abana mwakura akore ntibakita akaganuke. Bakita gute mu Kirundi? Urarondera ikindi We kintu. must learn a lesson. Baretse ndi cadeau. Ugarukanye byayo n'iby'abazungu n'iby'amakado. Papa ntibaprefera amacadeaux. Préfère iki? Turavuga musohokana mukanywa mugataha ivyo by'amacadeaux ntubabwiye. Aba mama? Mama bamaze gushika nk'amahereni abamama biroroshe.